今日は、すいません。今日は、マレーシアの、サンベア、サンベアっていうのはマレーグマのことなんですけれども、後で後ほどご説明をいただきたいと思うんですけれども、施設の方から、今日はエコツーリズムについて、皆さんと一緒に考えていきたいと思っています。この保護活動とエコツーリズムっていうのが深いつながりがあるようなんですけれども、施設を案内していただいたり、実際見ていただいた方がいいかなと思いますので、また後ほど。こんにちは。小宮さんの方がちょっとフリーズしちゃったみたいなので、我々の方でちょっと進めていきたいと思います。私たちは BSBCC ジャパンとして活動していて、ボルネオと、ここ今我々マレーシアのサバ州のボルネオ島のサバ州っていうところにいるんですけれども、ここには、マレーグマを42頭保護している、保護施設があります。で、今回は実際今我々がそこの現地にいるので、保護施設の内容をお見せして、さらにここは観光地にもなっているので、観光っていうのがどういうふうに、保護活動と関わっているのについてご紹介できたらなと思います。で、後ほど、ここのセンター長である、ウォン博士、ウォンさんにも、登場していただいて、ウォン博士自らいろいろ解説をしていただきたいと思います。で、質問などは随時受け付けているので、フランクにお話ししながら、質問しながら、対話形式でやっていけたらなと思うので、質問などがあったら、お気軽に、どんどん、チャットに書き込んでいっていただけると嬉しいです。はい。じゃあ、移動していきたいと思います。はい、ありがとうございます。はい。少々お待ちください。ありがとうございます。今、すいません、ちょっと飛んでしまったんですけれども、今って施設のまだ中ですよね。はい、今から、もう外に出て、実際にご案内を始めたいと思います。はい、じゃあ、はい。先に行きましょうか。ちょっと移動します。Ready? はい。はい。はい、それじゃあ開始します。声聞こえてますか？はい、ありがとうございます。はい、それでは開始していきたいと思います。Go ahead. OK。こんにちは。おはようございます。お元気ですか？私はウォンさんです。これからもお願いします。It's okay, go ahead. Good morning, everybody. My name is Wong. I'm the founder and the chief executive officer of the Bonin Sunday Conservation Center. Great to see you all this morning. I only can speak that much of a Japanese, so after this, I'll be speaking in English. People are saying your Japanese is great though. はい、日本語上手ですねっていう、お伝えしました。軽く今、ウォンさんの自己紹介だったんですけど、ウォンさんはここの施設を設立した、
生物学者、野生生物学者となっています。で、今日は実際にウォンさんからいろいろ解説いただきたいと思います。What is the question? Oh, so how about you first explain what all these are and the purpose of you having these exhibits? Okay, good. Do you want to slow down the volume of Yes, that Yeah. would be good. I know. Thank you. Okay, so when you first visit the Bonan Samay Conservation Center, you will arrive at this hall gallery, and then there is specimens of a sunbear being displayed here, and this is a live real specimens. This is a full-grown adult female sunbear. When she was alive, she weighed about 35 kilograms. はい。で、今、まずセンター入り口入ってきて、ここにギャラリーっていうものが一番最初に見えてきます。で、これは実物の剥製の展示をしていて、ここのセンターで実際に飼育されていたメスの大人の繁殖しちゃってますね。大人のメスのクマの剥製です。で、生前は35キロぐらいの、メスでした。Yeah. When she is alive, she weigh about 35 kilograms, and this is how big full-grown adult female sun bears in Borneo can weigh into, and they are the smallest bear species in the world. はい、先ほど35キロしかなかったっていうふうに伝えたんですけど、それが大人のメスの大きさで、普通の体重。なので、35キロから、40キロぐらいが、普通のマレーグマの大きさとなっています。で、とても小柄で、マレーグマは世界で一番小さいクマと言われています。Some people are saying that the chest patch is really interesting. Yes, yeah. はい。Yeah, so the chest patch, all sun bear has a unique chest patch. No two bears have the same kind of chest patch. And then this chest patch actually have a meaning because when they are threatened or when they sense anything weird in this forest, they will stand up, raise their head really high up, sniff the air, and at the same time present the chest patch. And then immediately the presence of the bears are being noticed. So it is like a warning sign to both other animals of their presence. はい、今、胸のマークが面白いですねっていうコメントをいただいたんですけれども、皆さんご存知かもしれないのですが、この胸のマークはすべてのクマで異なっていて、クマが危険を察知したり、何か不思議なことがあったら、2本足で立って、この胸のマークを、敵などに見せます。でそうすることによって、威嚇などして、役割を持ってます。はい。And all of the Malay Guma have very small ear, and this is very different from the moon bear that in Japan, the Guma, which have big ears. And the small ear is a good adaptation for them to live in the tropical rainforest where there's a lot of rains and the rain don't get funneled into their ear canal because of their small ear. So this is a very good adaptations that they have to be live in this tropical rainforest. はい。で、ちょっと耳がとても小さいのが剥製からは見えると思うんですけど、例えば日本にいるツキノワグマなんかに比べると、マレーグマは耳がすごい小さいのが特徴的です。で、これは熱帯雨林の中で雨がたくさん降るので、耳が大きいと、その分耳の中に水が入ってしまう危険性があるので、熱帯雨林という環境に適した結果、耳が小さくなっています。Right, then do you want to talk about why you have these exhibits here and what it means to have these exhibits for the tourists? Yeah, so this exhibit is trying to explain and explains about how a sunbear looks like and how special they are. And with these specimens, people can get, really close up look and detailed look about the morphology of a sunbear. From this I mentioned about the small ear, and then people can see how big is their claws, how short is their fur, how short is their tail, and all of this is a very, very good specimens to have. Is it rare to have a specimen of a sun bear? Is it rare to have a specimen of a sun bear? No, it is not rare to have a specimens of the sun bears.
in most of the museum, they do have, specimens of sun bears. And then here, this is the only one that we have. Okay. Yeah, and this bear used to be our rescue bear, and then he died many years ago, naturally from old age, and then we stopped her Okay. and to show the public about the sun bears. ここに剥製を展示している理由として、マレーグマを特に日本なんかだとこんなにまじまじと間近で見れることはなかなかないと思うんですけれども、ここのセンターでも、マレーグマを観光客の方に見れるようにはしてるんですけども、やはりここまで近づいて見れることはできないので、こういったふうに剥製で展示することによって、実際に毛がどんぐらいの長さなのか、あとは耳の大きさであったり、この鋭い爪が実際にどんぐらい鋭くて長いのかなど、間近に観察、ごめんなさい、反射しちゃってますね。間近に観察、できるので、そういった風にしてもっと皆さんにマレーグマについて知っていただこうといった目的で、高齢によって亡くなってしまったメスのマレーグマをこういう風に展示しています。Right, do you want to move on to that? Yeah. で、続いての展示こちらです。Yeah, here we got a few sun bear skull specimens, and then also got some claw specimens as well. From here, you can see their claws is really big compared to their relatively small size, and their claws is like their tool for them to be, foraging for food in the forest, for them to climb trees. So it's very impressive to look at their claws. And below here, we also have a series of their teeth, including the massive canine that they have. Okay, sorry, back to the specimen, but the question was that, do you know what age this bear died at? The bears, when she died, she was about 15 to 16 years old. And is that the natural age of them dying? Okay. Yeah, so in the wild, if they can live for like 13, 14, that is considered pretty long. はい、質問、こちらのクマが何歳で亡くなったかの質問に対して、推定15歳で、亡くなってしまいました。で、野生下だと13歳、14歳ぐらいでだいぶ高齢というふうに考えられているので、まあ、寿命で亡くなってしまったっていう感じです。なので15歳でした。はい、で、ごめんなさい。こちらについては、まず爪の展示と、あと、いろんな歯、マレーグマの大きな犬歯も含めていろんな歯の展示をしています。で、こんな風に、爪のそれぞれの親指のどの部分、足の爪のどの部分など、爪を一つ一つ展示してて、爪の鋭さっていうのもここで間近に確認することができます。Yeah. And and over here there's a little infant specimens which she was born here last year, and unfortunately she died. And then so this is how big a sun bear infant can be. When she was born, she was about 330 grams. How many days was she? 1 day. 1 day, okay. で、ここにはマレーグマの新生児の展示があるのですが、330 330。はい、330グラム、わずか330グラム。こちら生後1日で亡くなってしまったマレーグマの子グマの展示になっています。生まれたては本当330グラムしかなくて、私の手と比べてみても、こんぐらいの大きさです。なので本当にこんな小さな体重で生まれてきます。Okay? Yeah. You want to talk about the food now? And then here we have a series of wild fruit specimens that the bears feed on. Sun bear is an omnivore, and they feed on a wide variety of fruits when it is available. And then and more than 100 fruits sample or fruit species has been documented where sun bears eat. And this is only a small collections of the food that they are eating. ここでは実際にマレーグマが食べているものの一部を展示しています。実際にマレーグマが食べているものは雑食性で、研究によるとその100種類以上の植物であったり小動物を食べているというふうに言われているので、ここに展示しているのはごく一部になってしまうのですが、ボルネオ島で見られる木の実であったり、あとは昆虫なども展示されています。Right, and so to have these kind of exhibits,
does it also mean something for like, what was your aim to have these exhibits for tourists to see? Yeah. So the aim for this exhibit to see is trying to educate the tourists or the visitors as much as possible about the body parts of the sun bears, about how special are sun bears from other bear species. はい、今、なんで、ウォンさんは何の意図があって、こういった展示を作成したのかっていうふうに聞いたのですが、マレーグマっていうのはやはり他のなので、こういうふうな展示をすることによって、より、観光客の皆様にマレーグマについて知っていただきたい。すごいどんだけ、なんていうんですかね、他のクマと違った特徴を持っているのかっていうのを知っていただきたいという意図で、こういった細かい展示を行っています。Okay. Okay. Yeah. By the way, I love that art. Okay. So here at our gallery, we have a series of artwork that was donated by various artists. And these particular two pieces was actually donated by my sister. My sister is an artist. So yeah, so this is, both of these have meanings about, why she create this piece of art. And because at times like this piece, for example, the bears is actually being kept as a pet inside a house. And then the bears was waving for help. And then she purposely kind of blur the image of the bears because, the bears that keep in a house have a black future, so to speak. And then the bears is waving for help, waving for attention. And then here we have a piece of trees that was already gone missing because of one of the threat for the sun bears is logging. And then the tree is missing, and what is left is the remaining of the leaves. Yeah. That's deep. この作品なんですけれども、ここのビジターセンターにまずそもそもたくさん、美術作品、アートワークが展示されていて、この2つの、アート作品はなんとウォンさんのお姉さんから、寄付されたものだそうです。で、すごい今作品の説明をしてくださっていたんですけれども、この窓から手を振っているマレーグマ、これはマレーグマの子グマが、よく実際マレーシアではマンションなどでペットとして飼育されてしまっていることが報告されていて、そのマレーグマの子グマがマンションの窓から、助けてと手を振っている様子を、こういったふうに作品で表現したそうです。で、ここがもともと木があったところっていうふうな、象徴らしいんですけれども、木もなくなってしまっていて、残るのは枯れ葉や木のかけらっていう風な感じで、一つの作品でマレーグマのその森林伐採の問題、そして、ペット取引、違法飼育の問題っていうのを表現しています。すごいですね、お姉さんの作品。はい。Yeah. And in this piece, the theme is we need your help. And then there's a very cute sun bear calves. And then on top of it, there's nets where people trying to capture sun bear cubs and keep it as a pet. After they grow up, they are being put in a cage. And these are the bears that were being imprisoned for the rest of their life. Very, very sad. And who did that? It is a series of bad people who do this to the bears. はい、こちらの作品はマレーグマがあなたの助けを必要としていますよっていう、モットーのもと作られていて、こういったちょっと網のようなものが、かかっていたり、マレーグマがそのペットとして飼育されてしまっている様子で、こういった人々に駆られている様子などをちょっと、表現したちょっとダークな作品になっているんですけれども、現状を伝えるには大切ですね。Okay. Okay, let's continue. はい、じゃあ外に出ていきたいと思います。質問があったら、その都度チャットに、お願いします。何でも大丈夫です。クマのことであったり、施設のこと、何でももうさん答えてくれるので、気軽に、チャットにお願いします。So right now we are
approaching our bear enclosure, but before that, there's a series of signboards as well. And all of these signboards is a great education tool to educate the public about various topics in the sun bear. And the very first one you see is about the anatomy about the sun bear. All right, let me translate. Sorry. で、今、ここの階段をぐーって登って、マレーグマのいるところに行けるのですが、登る階段のところには一つ一つこういった展示ボードが設置されています。で、まず一つ目見れるのが解剖学。ちょっと質問を挟みますね。Sorry, a question. One user asks, are there any, how do I say this, like wild bear that kind of attacks People? people here in the center? Oh, here, no. No. There hasn't been any attack of bears, of our rescue bear to our cubs. Actually, there except for one very special incident of a bear cub when we walk the bears in the forest, that they happen to have a group of big Harley Davidson bikers and Whoa. make a lot of noise, and the bears was like completely freaked out, and then he just bitten or kind of scratch the keeper at the times walking the bear. Okay. That was the only incident. Okay, and bears in general, would you describe them as more of a, how do I say this, like a mellow kind of personality, or are they more agitated? For the sun bear, I think they are very cautious or very aware of human presence. And then if they smell there are people in the forest, they would run away immediately. Because if they don't do that, they'll end up being killed, because what kind of people in the forest? The poachers in the forest. はい、獰猛な子はいますかっていう質問に対して、まずこの施設内には獰猛な子はいません。で、一つだけ、ちょっと事故があったのは、子熊を森に連れ出して、そのお散歩をしていたときに、その近くに、バイクの集団が通って、その際に子熊がびっくりして、飼育員にちょっと引っかいてしまったっていう事故はあったのですが、それはまあ子熊がびっくりしてしまったっていうのが理由であって、獰猛な子っていうのはいません。で、野生のマレーグマに関しても、とても、警戒心の強い子が多いので、人間の存在に気づいたら逃げる子が多いです。なので、マレーグマの性格は、獰猛というよりも警戒心が非常に強いとなっています。Okay, go ahead about the anatomy. Okay, so just now we talk about the chest pad, we talk about the claws, and another very interesting feature is their hand, which is just like your hand and my hand. And these are very different from other bear species where they have thick, leathery, black skin, whereas the sun bear cat hands is just like, or palms, it's just like your hand and my hand, pink, soft skin. And then they also have really long tongue, and the tongue is a tool for them to like lick up termite, lick up ants, all these tiny little food items, including honey as well. And then the tongue also used as a way to cool their body temperature down during the hot day, like stick out and pant. はい。で、マレーグマの解剖学上の特徴として、胸のマークは先ほどお伝えしたんですけど、足裏がピンクっていうのも大きな特徴です。皆さん多分足裏好きな方多いですよね。他のマレーグマ黒い足裏が多いんですけど、マレーグマの足裏はピンクの可愛らしい色となっています。で、ベロもとても長くて、この長いベロで、餌を食べたり、あとはその犬が暑い日にパンティングするのと同じような風に、体温調節の役割も持っています。Okay, we have about 20 minutes left, so let's move on. Next, Sorry, one question. One user asks, the weight of the sun bears differ from under captivity to the wild, because apparently one sun bear in a Japanese zoo, they had a health check recently and they weighed 54 kilograms. Okay, so
Yeah, so sun bears, in the wild, sun bears body weight fluctuate quite a lot depending on the food availability. So when they have a lot of food, they will eat and eat. Oh, sorry. They will eat and then and gain body weight. And then if food is scarce, they will become skinny and their body weight become light. So in captivity, we see two different scenarios. In zoos that is good, that care for the bear's health, they manage to keep the bear's body weight at very healthy levels, depending on the species. If it is a Bornean subspecies, their male body weight is about 45 kilograms. If it is a mainland or Malayan sun bear subspecies, their body weight can be like 80 to 100 for the big male. And then I also seen that in vet zoos, some bears are very skinny, like the one a few years ago in Indonesia, Bandung, the bears are very skinny. And then there are zoos that purposely fed the bears and then to a size where they're obese because they constantly feed the bears to attract crowd or to let the visitors take pictures with the bears, and those are obese bears. Those are not good bears either. Okay. ちょっと長くなっちゃったんですけど、野生と飼育下のマレーグマの体重の差について、まず野生のマレーグマの体重っていうのは、とっても上下が激しい、増減が激しいらしいです。餌のある時期っていうのが森の中だと、果実が実っている時期とは限られているので、そういう時期にはたくさん食べ込んで、ちょっと太って、で、餌がなくなってきたらまた痩せてっていう風に、野生下では、体重の増減が激しくなっています。で、飼育下だと、しっかり体重管理が行われていたら、ボルネオ島のマレーグマに関しては、45キロぐらい、大きなオスの大人でも45キロぐらいで、日本で飼育されているマレーグマなんですが、ボルネオマレーグマではなく、その大陸由来、ごめんなさい、こちらのマップ見せますけど、こちらがボルネオマレーグマの生息位置で、ボルネオマレーグマは一回り小さくなっています。で、こっち側に生息しているマレーグマたちは、大人のマレーグマで、大人のオスだと80キロから100キロぐらいにもなるそうです。なので個体差とかも大きいのかなっていうふうに思います。で、現地の動物園での問題のお話もしていただいたんですけれども、ここの現地の、インドネシアなどの動物園では、ちゃんと栄養管理が行われていなくて、マレーグマが飼育下でもすごい細くなっていたり、逆に、その観光客を引きつけるために、たくさん、給仕、おやつを1日に何回も与えたりというような給仕を行って、逆にマレーグマが肥満になってしまったりといったような問題が生じているそうです。Okay. Yeah. And then here is a distribution map of the sun bears. And sun bears is a true tropical bears in this tropical forest across Southeast Asia. They are range from eastern tip of India, eastern tip of Bangladesh, southern tip of China, Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos, Vietnam's peninsula of Malaysia, Sumatra, and Borneo. And again, like what now I've mentioned, there are two different subspecies, the Bornean subspecies and the mainland subspecies. はい、ここがマレーグマの生息地になっていて、ボルネオの他にミャンマー、カンボジア、ごめんなさい、国名は覚えられなかったです。ここの地図上に生息しています。で、先ほどもお伝えしたように、ボルネオ島の亜種と、本土、その他の亜種っていうものが存在します。Okay. And in this map, the red area is the extinct zone. Bears used to be there, but no longer there because they have been extirpated, mainly because of deforestation, hunting and poaching, and people keep it as pets. Yellow is the one that the forest still there, but no study. Orange is the one that we are for sure there are bears found in that area. で、ここの地図の赤い部分っていうのがすでにマレーグマが残念ながら絶滅してしまった場所になっています。黄色いのが、情報が足りなくてわからない。森はあるけど生息しているかどうかわからない部分で、ところどころにあるオレンジの点々っていうのが、生息が確実に確認されているところになっています。
one user asks, some bears don't hibernate, unlike other bears, but do they have a system inside their body where they can store energy efficiently? Okay, so sun bear do not hibernate like other bears because they live in the tropics and they are food year round. And this is very unlike the bears live in the temperate regions where during winter time they literally have no food. So sun bears do not have the hibernation, do not need to hibernate. Hibernate is something that an animal do. They have no choice but to keep them alive during the winter time when there's no food, they go to sleep. The sun bear live in the tropics. They are food all year round, so they don't. But they do have mechanisms like the temperate bears to store food. When years are good, when the forests produce a lot of fruits, for example, during the fruiting season, they will eat a lot and store their fat, store their fat, and then so that when the fruiting seasons disappear, then they still have some reserve of fat to last their body conditions for quite some time. Okay. 他の冬眠に関しての質問なんですけど、他のクマが冬眠する理由っていうのは、餌が冬の冬季になくなってしまうので仕方なく、生存のために冬眠をしているっていうのが、通説であって、マレーグマに関してはこういった熱帯雨林に生息して、季節のない熱帯雨林に生息していて、一年中どっかしらに、食料源っていうのがあるので、冬眠をしなくても、一年中生きていけるっていう、メカニズムになっています。しかし、森の中でも、フルーツがたくさん実る年、一斉開花、一斉結実っていうのですが、一気に、果物が実る年っていうのがあるので、そういった年になると、マレーグマはたくさん食べ物を、食べて、脂肪を蓄えて、それを、ちょっとずつ燃焼していくといったメカニズムは体内に、備えているそうです。Sorry, I have another question. Are the sun bear distribution overlapping with any other bear species? Yes. So in Borneo, Sumatra, and West Malaysia, these three regions only have one bear species, which is the sun bear. Whereas north of West Malaysia, in these regions, they are overlapped with one other bear species, the Asiatic black bear or the Tsipinua guma. Yeah, okay. The moon bear. So from this part onwards, West Malaysia, starting from East Mukokra, this part, two different bear species in the forest. こっから下のここはマレーグマしかいなくて、こっから上のここの部分はツキノワグマと、生息地が被っているそうです。And how do they coexist? Well, here in these forests, Borneo, Sumatra, and West Malaysia, these forests do not produce fruits in an annual cycle. So in general, the forest productivity, the food availability in this forest is a lot less compared to these forests over here, where they are more fruits in the forest. And how do they coexist with each other? I think they have different niche. Means that sun bears in this area feed slightly different food items than the Asiatic black bear. Say, for example, sun bears are known to be a lot more arboreal than the moon bear. And where the moon bears often feed on the ground and the sun bear often feed on the trees. はい、ツキノワグマと被っていることについてなんですけれども、この南側よりこっちの大陸の方が比較的に果物が多いそうです。で、さらに、ツキノワグマは主に地面付近で、餌を取るのに対して、マレーグマは木登りがとても得意なので、木の上にある果物や餌を食べているので、そういった風にしてうまく、餌資源をめぐった争いがないように住み分けているそうです。Let's move on. We don't have a lot of time, unfortunately.
Would you like to talk about what these boards again mean? So this is a very important message that I want to get out is why we want to save or ensure sun bears to live in our forest, because they play many important ecological roles in forests. When they eat fruits, for example, they ingest the seeds of the fruits, and then the seed will pass through their guts, and then the bears travel around the forest, and a few hours later, the seed being come out from in their poo, in their feces, and that process is called seed dispersal. And many studies have shown that the further away the seed being dispersed from the mother tree, the higher the chances of survival. So they plant trees in the forest. マレーグマ、こちらはマレーグマの森での役割について説明している看板なんですけど、我々も何回か講演の中でお話ししているように、マレーグマの一つの大切な役割っていうのが、森に新たな種を植えてくれるってことになります。こういったふうに、これドリアンを食べている写真ですが、果物を食べて種を新しいところに運んでくれることによって、どんどん新しい、木を増やして森を更新していってくれます。Okay, can you explain about why you have these boards again? Like what education means when it comes to tourism? Okay, so all of these boards are extremely important because, say, for example, the sun bears is the least known bear in the world. Not many people knows about sun bears. Not many people know about, say, for example, this board talking about the ecological roles of the sun bears. That board talk about what sun bear eat. That board talk about the distribution of the bear. So our center is not just a recreational center, but also an educational center. We want to educate the public so that they know, aware of the sun bears and also the conservation status of the sun bear, so that they can help us to conserve sun bear. Okay. That is one. こういった風な展示をたくさんしている理由についてなのですが、マレーグマっていうのは世界的にもやはりまだまだ、研究、あと一般的な認識も遅れている、種なので、こういった情報っていうのが全然伝わっていないっていうのが現状なのですね。なので、こういった風に、展示することによって、ここの施設はただのそのエンターテインメント、娯楽の施設じゃなくて、教育施設としての面も備えて、こういったことを知っていただくことによって、もっとこの施設の保護活動を、観光客の皆さんに支援していただきたいっていう、意図が展示の背景にあります。Should we go on? And then the second reason is because we want tourists or visitors to come, because we can generate revenues from their presence to support our projects and to support the works that we do. And then ecotourism or nature-based tourism is extremely important, not only to conservation projects like us, but it also helps local people by creating jobs. And at the end, the local people or the local community do not need to become poachers or hunters to hunt wildlife for money, and then in return they can get a jobs from tourism activities, and then and help us to protect the wildlife, because the tourists come here to see the wildlife. And if we successfully conserve or save our wildlife, to save our forests, tourists keep on coming in. They pay to be here. They pay their expenses when they are touring on different places. Local people got benefit. Project like us working with wildlife conservations got benefits, and then the tourists of course got benefited by experiencing this. At the end, this country makes a lot of money, prosperous because of tourist activities, and why the tourist is here is because of our wildlife and our forest. はい、今すごい大切なお話をいただきました。観光客の方がここにたくさん来てくださるんですけれども、その大切さについて、もちろんこういった観光客が来てくれることによって、施設としても収入が得られるので、次のプロジェクトに、I can talk while we walk. 次のプロジェクトにつながるっていうのは一つですし、その資金が保護活動につながるっていうのもあるのですが、
この BSBCC のプロジェクトだけじゃなくて、お金がどんどん入ってくることによって、現地の人々の雇用っていうのも増えていきます。で、現地の雇用が増えると、その分、密猟や、そのマレーグマの、生息地を減らしている森林伐採など、そういった違法な行為に、手を出して、そういった違法な方法で収入を得ようとする人々が、減っていくので、その分、ごめんなさい、今、クマを見せようとしています。ちょっと待ってくださいね。どうやってズームできるんだろう。ズームのはい、ごめんなさい。ちょっと、ズームの仕方がわからないので、ちょっと遠くからのクマになっちゃうんですけれども、そういったふうに、観光っていうのは、BSBCC の支援だけじゃなくて、サバ州全域、なんならマレーシア、国としての、人々の生活の質の向上につながり、最終的にはこういった動物や、この豊かな熱帯雨林の保護っていうのにもお金が回ってくるので、観光っていうのは本当に、こういった野生動物の保護を行っていく上で、経済を動かすのにとても大切なものとなっています。Yes. These are the bears. And I know that you have staff out here who are interacting with tourists. So why do you have them here on the platform as well? So we have our staff stationed at each platform to answer any questions that the visitors might have. So it is a very important resources for the visitors to, if they have any questions, they can ask our staff and find out more information about the sun bears that we have, about our conservation center, and also got to make sure that the behaviors of the visitors are well kept and don't do any dangerous things. So very important to have our staff stationed here for many reasons. はい。で、今、我々がいるのが、こういった観光客がたくさん、観光客がクマを観察できるところになってるんですが、常に、スタッフを、こういった場所に配置しています。1人、2人、常に配置していて、その理由としては、観光客の皆さんが持つ、素朴な疑問について、いつでも答えられるように、可愛いだけじゃなくて、しっかり学んで帰っていただけるように、スタッフを配置しているっていうのが一つ。で、また、やっぱここのマレーグマっていうのは、保護されている動物であり、決して動物園の、動物ではなく、リハビリを目指している、クマたちなので、観光客の方が、それこそマレーグマを、びっくりさせないように、しっかりマナーを守ってクマたちを見ていただけるようにっていう理由でも、スタッフを常に配置して、みんなにメリットのある観光っていうのができるように、ここの施設は心がけています。So right now we are at the forest enclosure. This forest is Kabili Sapilo Forest Reserve. It is 4,200 hectare wide, and our facilities in this forest reserve is 2.5 hectares. And then within that 2.5 hectares, we build a big fence. And within that big fence, there are 10 different pens where we keep and let our rescued bear roam this whole area. There are 10 different pens. And out of the 10 pens, 3 pens are open to the public. Okay, let me translate first. で、ここの森っていうのは、セピロクの保護林の一部になっていまして、施設内としては 2.5 ヘクタールの面積がありまして、それが10個の区画に分かれていて、観光客から、見えるっていうのは4つの区画のみとなっています。Sorry, one question. What are the other revenues of the center besides ticketing? Okay. So besides ticketing, other revenues include the souvenir selling. So we have a shops that sell different kind of souvenirs, including my T-shirts over here, cap, hat, books, and so on and so forth.
And then beside that, we also have bear adoption programs where visitors can adopt our bears and pay for us to take care of our bears. So these are the other revenues, and also general donations where people donate money to our center so that we can use this money to pay for all the activities that we have over here. はい。入場料以外の、運営費については、こういった T シャツのグッズの販売であったり、あとは、まあ、熊一人一人に、寄付金ができる里親プログラムなどをやっているので、そういったところでの収入が多いです。で、あとやっぱ、一般的な寄付っていうのも、運営にとても、大きな大切な、収入源となっています。で、ごめんなさい。政府についてちょっと聞きますね。Another question. Are there any movement on a government level when it comes to conservation and also tourism, incorporating tourism into conservation? Yes, actually, there is. The government is trying to do their best to promote tourism, especially the nature ecotourism or nature-based tourism in this area. And then places like us helps and work hand in hand with the government agency like the Ministry of Tourism or the tourism boards of either Sabah or Malaysia. And then the theme is together we can make a better world. Together we can make it happen. And together, for me, I'm a wildlife biologist. I want, wildlife being conserved and being safe, and so that they can live forever in our forest. And through nature-based tourism or ecotourism, we can do that because when tourists come here, it put a money value to our forest, to our wildlife, so that the governments see it and they will take active roles to protect our forest, to protect our wildlife. Right, that's very important. Okay. You want to walk down to the gift shop while I translate that? Okay. 政府のついて、ちょっと今、ギフトショップに向かう途中で翻訳していきますね。マレーシア政府としても、とても、こういったエコツーリズム、そして自然保護、環境保護っていうのには、前向きに取り組んでいます。で、ここの施設も、マレーシア政府、そしてサバ州の政府と、いろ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 協力して、いろんな、プログラムを行っているので、ここの施設だけじゃなくて、国全体として、エコツーリズム、そして保護活動を推進していこうという動きが今見られています。で、やっぱ観光というのが大切な理由にもまたつながってくるのですが、観光客がどんどん増えることによって、政府としても、お金が国に入っていくので、じゃあ観光をもっと推進しよう。で、その観光の目的であるこういった森を守っていこうっていう、流れにつながっていくので、その観光が増えるっていうことは、政府の方針を動かすこともできる、とてもパワフルなツールになっています。なので少しずつですが、政府としても、そっちの方向に現在、動きつつあります。はい。Yes. We have about 7 minutes left. What do you want to talk about? Talk about forest? Hold on. 残り時間が申し訳ございません。あと5分ぐらいなのですが、何か質問などございましたら、チャットでお願いします。Okay, sit there. Okay, so right now we are very lucky to have our center built in this natural rainforest with a lot of big trees, and this forest is the oldest rainforest in the world. This forest is 140 million years old. And then and when the bears are here in this forest, they actually can do what they naturally do in our forest. So it's a good way to provide the bears with this kind of living habitat, and also a process for them to learn and to be rehabilitated for those bears that we rescue who still have chance to go back into the wild. We want to give them a second chance. So it's a win-win-win situation for all of us.
はい、ここの森は実は100年ぐらいの、歴史のある森になっていて、こういった森をマレーグマに提供することによって、マレーグマのリハビリが、促進されるだけでなく、観光客の皆さんもマレーグマの自然本来の姿を見れることになっていて、みんなにウィンウィンな環境というのをここは作っていこうというふうに、努めています。Sorry, one question. One question, one user, one participant is like concerned that does everything have to be about tourism? He says that isn't environmental protection like the priority? So does tourism have to be intertwined with that? Is his like question, concern, opinion? Yes, so it is very, very, very important and very interesting questions because we need, Malaysia is a developing country. And then if not tourism to put a money value on our forest that is still standing, on the wildlife that is still running wild, these natural resources will be exploited. As timber, for example, logging. That's why logging happens over here 60, 70 years ago. And there's a lot of wildlife being killed. And with tourism or nature-based tourism, it put a money value on the forest that is still standing, on the wildlife that is still running wild. So which is extremely important to have the tourists come here. And because our forest, our wildlife is so unique, which is not found in other countries or other places. So through tourism, we can ensure a win-win situation for all parties. はい、地球保護が優先ではないのですかっていうご指摘に対してなのですが、マレーシアっていうのは現在発展途上国であるっていうのが現状でありまして、政府としてもどうしてもやっぱ収入源がないと国も回りません。で、発展途上国なので、どんどんその経済を回して収入を得るために、こういった森が観光によって保護されていかないと、どんどん悪用されていってしまうんですね。例えば、50年前まではすごい、活発に行われていた森林伐採なども、その森の搾取の、方法の一つですし、なのですが、そこに観光っていうのが入ってくることによって、生きた森があることに価値がついて、生きた森から政府としても収入を得れる。そして生きた野生動物たちから収入を得れるので、森と野生動物をそのまま残そうという、方向性に、変わってくれます。なので、観光がないと、発展途上国である、マレーシアっていうのは、現状としては、その他の方法というと、やっぱこういった資源を取っていく方法などによってしか収入を得られないので、その森林伐採を止めるためにも観光っていうのはとても大切となっています。なので地球保護が大切っていうのは、本当におっしゃる通りなのですが、その地球保護を行うために、観光っていうのがまた大切になってきています。はい、ということで、残り2分となってしまいました。We have 2 more minutes. Do you have anything to say? Maybe tell people to come here. Yes, okay, yeah. So sun bears is the least known bear in the world. They are endangered, they are threatened, they need our help. So anything that you can do to help us is very important for the survival of the species. If you can, come and visit us in Borneo one day. If you cannot, you can visit our website to learn more about sun bears. We have the BSBCC Japan, which is run by Nao-san and Mayuko-san. They did a great job on putting a lots of information online and help us fundraising as well. Thank you so much, BSBC Japan, with these two lovely girls. And then and also, if you learn about the sun bears, don't keep it to yourself. Help us spread the words. はい、ウォンさんから最後のメッセージとして、マレーグマはやっぱ全然まだ知られていないクマなので、
もし可能でしたら、皆さんもここに来て、はい、いっぱい観光客の皆さんがいます。皆さんもここに来て、実際に観光してマレーグマを見てほしいですし、もし来ることが難しかったら、BSBCC のホームページを見てみて、マレーグマについて学んでみたり、あとは我々の活動もあるので、我々の活動を追ってマレーグマについてもっと、知ってみたり、そしてマレーグマについて何か新しい知識を得れたら、マレーグマについて何か、面白いなと少しでも思っていただけたら、それをぜひぜひ広めてほしい、どんどんマレーグマについて、ご家族、お友達であったり、いろんな人に広めてほしいというのが、オンさんからの、メッセージになります。はい、OK。はい、ありがとうございます。すいません。聞こえますか？ありがとう聞こえございますか？ます。私の声って聞こえてる？聞こえてる？はい、聞こえてます。Thank you for today. Yes、ありがとう。私から一つ質問してもいいですか？はい。大丈夫ですかね？だって設立時に、なんていうんですかね、エコツーリズムのアイデアっていうのが、ウォンさんはもう持っていたのかどうかっていうのを教えていただきたいんですけれど。Okay, she has one question herself. She wants to ask if you initially had the idea of ecotourism when you first created the center, or was it something that came to you afterwards? Okay, so it is like that. So when I first created the center, we have 4 pillars, which is improve animal welfare to rescue and help the captive bears in Sabah. Second is to do education. And third is to do research, and fourth is rehabilitation. These are the 4 initial objectives. Ecotourism come into my mind after the center opened to the public and as a mind to generate revenues to support the center. So ecotourism is part of the business plan to run this place in the first place, but it does not happen until 2014 after we built all the facilities and open to the public. And ecotourism has been a plan in the mind to generate money to pay for the conservation work that we do at the center. はい、設立時の BSBCC の活動の柱は、動物福祉、リハビリテーション、教育、エデュケーション。Sorry, rehabilitation, animal welfare, education, and research 調査研究の、4つなので、エコツーリズムっていうのは当初はその活動の柱に入ってなかったそうなんですね。なのですが、2014年にここが一般公開されてから、そのエコツーリズムの大切さにウォンさん自身も気づき、でさらにここの施設を、運営していく、正直ビジネスプランにはなるのですが、ここの施設をどんどん運営していって、さらに多くのマレーグマを保護するためにエコツーリズムが欠かせないっていうことに、その設立後に、気づき、それを、今はどんどん促進していって、こんな風にたくさんの方々に来ていただいているといった状況です。はい。ありがとうございました。SDGs より先に SDGs の考えを取り込んでいらっしゃったっていうことですよね。ありがとうございます。ただ、皆さんすいません。今日はトラブルもあって申し訳ありませんでした。まだまだご質問等があるかと思うんですけれども、お時間にもなってしまいましたので、また SNS 通じて BSBCC ジャパンのお二人、それからサステナジャパンの方でも、お問い合わせいただければ、ウォンさんの方にまた伝えて、リターンしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。我々 BSBCC ジャパンは6月に、日本の皆さんをここにお連れして、ウォンさんと一緒にガイドして、あとは保護活動の体験もちょっとするっていったプログラムを、今募集中、ツアーを、参加募集しているので、こちらもぜひぜひチェックしてみて、もし、可能でしたら、ぜひこの豊かな森とマレーグマたちを見に来てください。はい、わかりました。ツアーの情報っていうのは SNS で確認できます。はい、わかりました。まだ募集中ということですね。はい、皆さん、ぜひぜひご検討ください。はい。はい、ありがとう。はい。では今日はどうもありがとうございました。ご参加の皆さんもありがとうございました。ありがとうございます。はい。また来月の放送部でお会いしましょう。失礼いたします。ありがとうございます。